Юханшыва тасатас тесен чи малтанах унта каяш шывсене тӑкма чарӑнмалла. Шыв тасатакан хатӗрсене улӑштарма БРИКС аталану банкӗнчен Шупашкар 3 миллиард тенкӗ илнӗ. Кун пирки калакан килӗшӗве Раҫҫей строительство министерстви, Чӑваш Республики тата Шупашкар хули алӑ пуснӑ. Ҫӗршыври чи пысӑк юханшывсенчен пӗрне Атӑла сыватасси федераци органӗсен, ун таврашӗнче пурӑнакан регионсен пӗрлехи тивӗҫӗ. Ҫавна май Раҫҫей хулисенче шывпа тивӗҫтермелли тытӑма ҫӗнетме палӑртнӑ. Улшӑну Атӑл ҫинчи пилӗк хулана пырса тивет. Рыбинска, Ивановӑна, Волжские, Дзержинска, Шупашкара. Укҫа-тенке республикӑн ҫитес ултӑ ҫулта ӗҫе кӗртмелле. Унӑн пӗрлехи хакӗ 3 миллиард ҫурӑ тенкӗ. Вӑл укҫапа Шупашкарта тӑхӑр проект пурнӑҫлӗҫ. Калӑпӑр, уйрӑм ҫынсем ҫуртсем лартнӑ урамсене те шыв пӑрӑхӗсем илсе пырӗҫ. Шыв тасатакан тата каяшсене илсе тухакан тытӑмсене ҫӗнетӗҫ.